Ұлыбритания Еуропа одағында қала ма, қалмай ма? Бүгін корольдіктің қауымдар палатасы осы мәселені шешуі керек. Дәлірек айтсақ, парламент елді одақтан шығару туралы келісім жобасынан бас тартуды жоспарлап отыр. Бұл құжатты премьер-министр Тереза Мэй ұсынғанды. Алайда ол депутаттардың көбінің көңілінен шықпады. Егер бүгін аталған палата Brexit жобасына қарсы дауыс беретін болса, Мэй отставкаға кетуі мүмкін. Содан кейін жаңа референдум өткізуге немесе одақпен ажырасу жайлы өзге келісім әзірлеуге тура келеді.